Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bang Gewir terbit lagi, bawa setir, dibelokin ke kanan. Bang Gewir mampir di Setu Babakan. Nah guys, encang cing, nyak babeh, empo abang, kong semuanya deh, saudara-saudara aneh sebangsa dan setanah air. Kali ini Bang Gewir mau ngeliput, ya ngeliput bahasanya sangar euy. Acara yang diadain oleh rekan-rekan kampus UI, yakni Festival Rakyat UI 2020 dalam acara lomba video. Nah, yang aneh mau liput adalah salah satu pesertanya, yakni Sanggar Lebah. Insya Allah Sanggar Lebah ikut berpartisipasi dalam acara itu, guys. Nah, rencananya Sanggar Lebah ini mau nampilin tari-tariannya itu gunain salah satu tempat yang ada di Setu Babakan, guys. Nah, ini biasa Setu Babakan rame, guys, rada-rada sepi ya karena pandemi yang sama-sama kita udah tahu ya. Kalau biasanya ngebludak, guys, apalagi kalau hari-hari libur akhir-akhir pekan kayak gini. Nih babe kita yang jagain karcis, biasanya rame be ya? Ya kalau lagi gini mah ada satu dua. Ah, ini karena lagi pandemi aja be ya. Iya, mudah-mudahan sehat be ya. Amin. Yang penting sehat. Ya. Nih yang pada mau masuk karcis, ini penjaga karcisnya babe kita. Nah ini tukang-tukang dagangnya guys yang ada di Setu Babakan, biasanya dodol, kerak telur. Nah Bang Kiwi paling demen dah kalau udah mampir di tempat begini, urusannya madang guys. Ya enak emang kalau udah lagi ada duit, kalau kagak mah. Kuda guys ya, yang bawa anak nih boleh naik kuda di sini, 15 ribuan biasanya guys. Nah di seberang sono juga banyak yang jajain dagangan guys. Nah di atas juga ada tempat main bocah yang pada main kemari yang bawa bocah ya. Nah ini kalau mau naik bebek-bebekan guys, ini cuma lagi sepi aja nih. Biasanya banyak yang naik bebek-bebekan. Nah ini delman guys, biasanya 20 ribuan naik delman di Setu Babakan. Perkampungan Betawi Setu Babakan. Jadi keingetan zaman kumpeni guys. 7:59 AM. Ini channel oke. Nah guys, nih Bang Kiwir udah ada di Sanggar Lebah, lagi ngelongokin adik-adik yang lagi pada dandan ya. Ini ntar nari apa nih? Hah? Oke. Hah? Kredit empok. Oh, mau nari greget empok. Nah, ini lagi persiapan nih, lagi pada dandan ya. Nah, Bang Kiwir juga kadang-kadang disuruh partisipasi yang MC, salah satunya kalau Sanggar Lebah ngadain acara seperti Kebiar Kreativitas Seni Budaya yang udah berapa kali edisi diadain. Ini kebetulan lagi ada pandemi, jadi acaranya di pending ya guys. Ini ada adik kita yang ikut lomba. 2 hours later. Oke nih, Bang Kiwir udah ada di unit pengelola kawasan perkampungan Betawi yang ada di kawasan Setu Babakan, guys. Nah, Sangkar Lebang ada acara narinya di sini katanya ya, bocah-bocah yang pada mau nandak. Enak, guys, adem bener, Bang Kiwir sampai ngantuk. Belum ngopi juga. Oh no. Nah, ini ada ondel-ondelnya, guys. Nah, Bang Kiwir lagi beraksi di depan ondel-ondel. Nggak mirip kan? Jangan disamain. Kita lohor dulu ya. Nih musolahnya. Bang Kiwir, oke. Oke, ini lagi pada mau persiapannya, guys. Oke guys, ini Bang Kiwir ketemu sama Kayus, pimpinan Sanggar Lebah. Gimana, Kayus, kabarnya? Alhamdulillah sehat. Nah, ini katanya Sanggar Lebah ikut berpartisipasi dalam acara Festival Rakyat UI ya, Kayus ya? Ya, betul sekali. Sanggar Lebah mengikuti acara Festival Rakyat UI dengan tampilan tarian tari kreasi Betawi. Will Channel Oke. Oke guys, berhubung nih Bang Kiwir udah dapet kaos dari Sanggar Lebah. Hehehe. Bang Kiwir pamit, gitu aja yang bisa Bang Kiwir tampilin. Makasih yang udah setia ya nyaksiin video-video Bang Kiwir. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.